May na ito mga ano. Arin. Kulturang Bicol. Ma-computer na lang kita. Joke lang. Balik ka. Next time, pagadalan mo din ng setup. Nagsadiri, ano? Pagadalan mo din ng setup. Puro yan. Ako po siya, ano? Iyo po yan. Nagsadiring loop. Ang sa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol may intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Live ka, di ba? Ha? Live na loop. Live na. Na loop. Sige, ka daw. Balik ka. Ako po nagdadawag sa podcast na ginibo para sa mga oragon. Inian. Taga Bicol. Alright, so ano po na? Imagine mo na lang may intro ko yun. Kuha sa kayo pa ibang setup. 1, 2, 3, go! Dago sa Taga Bicol Podcast. Episode. Ano? 107. Sa is. Sabi, yun pala. 7. 106. 7. Ano ba talaga? 6. 106. Diba? Yan. Sa tuya po niyan episode, paaram. Paaram na. Maipakitang word of the day. Ang sa tuya pong word for the day ay wara. Wara. Anong ibig? Wara or mayo. Iyo ba yan? Yun yung sentence. Wara. Wara na. Maabot na ang taon. Ay, mawakas na taon. Nagpasko sa bagong taon, wara kami handa. Oh. Yan. Matapos na lamang ang taon, wara ka pa ng bata. Aray! Aray! Kulog. Okay, yan. Diba? Ay, sabi mo ba duwang word of the day? Ito pa, kurahaw. Kurahaw. Anong kurahaw? Pag dahil ka mundo, kukurahawan ta ka. Hindi meow. Pero permi ka nagkukurahaw. Kasi bungog ka. Ayo. May daw ko yan. Ito bagang pag sa trabaho, kaya mga tugang, mga kanatong natics, nagtatrabaho kaya kami ni Tin sa mga gurang. Hilingon, idunggon mo muna na baga, okay man na ang boses may? Sa tuyang pambansang tambay. Ang pambansang komentarista. Ang importante kaya dyan, ang recording ta. Kasi ididelete man lang ni. Ayo, pero okay ba? Okay man. Yan sa'yo mo sa cellphone, di ba? Di ba may cellphone ka? May ako cellphone. Yan sa'yo sa cellphone mo. Mangsungit kang kaibanan ko. Ay, kung mangsungit, bako man ako. Ika lang garo bangag ngon. Ayan o. Bangag. Yan. Okay man gayod eh. Okay na. Hello, sige. mic test. Hello, okay. Kasi garo maluya man eh. Okay. Okay, kurahaw. Anong word of the day? So, yun na nga. Nagsabi imbes na dire-diretso na ko ang recording ta. Nagsabi na kurahaw sa Use it. Ha? Use it. Yun na ba nga sabi ko sa bago pa. Nabubungog ako, kurahawi daw. Yan. Okay, so ang topic ta sa ngunya na aldaw, iyon paaram. Yan. Ano daw kung taano paaram ang title kan sa moyang recording. Walat lang mapaaram mo na kung malikit na oras. Bago po kita magpuon, pasalamatan taan gabos na mga kanatong natics ta. Na syempre daing sawa na pagsuporta sa satuyang podcast. Ninhuli ta kunday dahil sa Indo, siguro dahil kami makabakal ning magayon na sasakyan. Wala lang, sulutan mo muna. Taning madawag man sa kuyang ining saro ko kaya maurago ng setup me. Taan saro, nagpapasuso. Nagpapasuso sa ansaro tapos ako nagpo-podcast episode. Yan. Tapos wali on tayan. Di ba? Okay lang yan. Okay lang yan audio. Ako lang mahiling nindo digdi. Okay. Pero manadawag nindo ako. May madadawag pa ng ganito si Christina. Pero nindo mahiling yan sa sa digdi sa live, Facebook live. Ano ba yan? Nararibara ako kasi itong imbes na malinig ang sa tuwing episode ay tagaro kadakulon. Kadakulon nangyayari. Which is paaram tangon yan. Inang gigibuhon tang garo di na mangyayari. Ang paaram na. Mapaaram na po kaya ang taga Bicol Podcast. Salamat po sa gabos na suporta. Yes, salamat po sa Indogabos. As in sa mga nagdarang po sa samoyang mga episode. Inina po ang samoyang huring episode kan taga Bicol Podcast. Para sa
para sa Taong 2024. Taano pa rin gad, padagos pa lang gad kami ma-episode. Of course. Kasi nga ni, sabi mi nga ni Duman ni Christina dati, saro sa mga rason kung taano ginigibo mi ang episode na ini or ang podcast na ini. Siyempre, tanganing mapadagos mi ang pagtaram nin Bicol, 'di ba? Kasi harayo kami sa harayo kami sa Rona, harayo kami sa Bicol. So naghahanap kami ng paraan para at least paagi para at least may padagos mi ang pagtaram, 'di ba? Deman kami itong talagang sobrang urag na or matatas taram ning Bicol. Pero at least dai mi nalilingawan kung paano magtaram. Diba? At least yaon man girara, itong porket na nasa US ka na ngaya, re-Englishan ka na. Kung ano ko nga nang sinabi mo last time, nasa Ragay pa sana, re-English na. Ay nagtatratagalog na. Porket naka-Amerika ka na, spoken in dollar. Spoken in dollar ka na. Porket naka-ibang bansa ka lang, ang sa imong mga Tagalog or ang Bicol, turbing na, argayan. Diba? So, yun ang mga bagay na gusto mi lang, gusto ming pangatamanan. Ayan. Kaya ginigibo mi ang podcast na ini. Saka gusto ming i-preservar, diba? Saka pangalawa, gusto mi din mag-igwa ng luwasan ng kulog-buot, lalo sa mga nangyayari sa kinaban. Lalo na dyan sa Bicol, si mga naiiling mi na may kami yung mapag-ulayan mi na lang ba? Sa paaging iniyo, maihiras mi sa Indo. Ansa mo yung sentimento. Ayo, daw umay kami sa Bicol. Nahihiling mi kasi kung ano ang kamugtakan through social media. Eh syempre, si mga bagay-bagay na very common na lang. Halimbawa, baga kang mga nagbaraha, 'di ba? Ano ba ang mga posibleng mga posibleng mga gibuhon? Kasi may mga taong nag-aagrangay, may mga taong nagrereklamo kan sa indang mga kamugtakan. So sa mga bagay-bagay niyan, syempre nahiling mi through social media, magkakaigwa ka ng opinion na ano ba ang dapat gibuhon kang sarong local government o di ba, or ano dapat ang gibuhon kang sarong ordinaryong mamamayan tanganing masagip sinda or makaano sinda sa mga kalamidad. Diba? So, inang saro sa mga rason kung taano ginigibo mi din. Tapos, garo, naging tulay din kita para halimbawa, duman sa mga tao na di kayang magtaram talaga ning sasadirin ninda ba, itong garo habon na magpahiling ning mocha or whatsoever, kita sinaging paagi para at least mailuwas ninda sa indang mga gustong sabihon or gustong ipaabot sa tuyang mga Bicolana. Yan ang mga Bicolana. Ayun. Saka ang saro sa mga rason digdi is, gusto may maging paagi ang Taga Bicol Podcast na bistuhon si mga content creator or bistuhon si mga tao over social media kung taano sila nagpuon sa content creation. Ano nga ba ang purpose nila sa paggibunin content? Kasi gusto ko lang through this episode, sa episode 106, gusto mong pag-ulayan si mga regrets me kang ang ngunya na taon, 'di ba? Na pwede ming si mga ay sayang, mga araw kayo na moment, di ba? Mga sayang. Yes. Kasi kung totoo 2024, naging successful ang Taga Bicol Podcast. Ninhuli tayo, Kasi may mga nagkapira kitang mga naging guest na medyo may pangaran. Di ba? Arog ni Kathleen May, nangunyan may Bicolano na nasa Canada. Arog ni Conyo Bicolano. Di ba? Arog ni isa pa nang nag-guest na. Relingaw na ako, si di ba? Si Karepa 2023 nag-guest na, di ba? So, ang naging regrets duman is makikitang follow up. Makikita ning mga ginribot tanganing mailipat. Magkaigwa ning garong kakramustahan ulit. Garo maging maging familia instead of like guest lang, di ba? Pero barkada, araw kayan. Mapakusog ang satuyang ang satuyang connection sa inda. Oo. Ang saro kasing iniisip ko din is day kita nakapag-follow up ng mga content na halimbawa padagusan si mga content with other interviews. Tapos pangalawa, day na sustain si paggibonin mga content na halimbawa makagibonin mga shorts, tanganing maging effective si promotion kang podcast para naman sa mga Bicolano. Kasi this year, nagkaaki si Christina. Kadakol nangyaring, nagkaaki si Christina. Nag-aaki si Christina, di ba? Nagkaigwa kami ng aki. So, naging busy kami. So, si mga times na dapat ming iginugol on
content creation, dahil may Di man nagibo, nagibo. ninhulita, naging busy nga ni kami. Oo. So yan sa mga naging regret na talaga. Na Oo. ito nga yung sinabi ni Boss Karepa sa Satuya, sa mga naging niya, garo advice sa Satuya na dapat maging Consistent. yan. Ang iyo, duman sa na natigsabi ni Boss Karepa last time, na itong para maging sarong successful na content creator ka is dapat magkaigwa ka ng consistency. Itong may schedule sa pag-post, Yeah. 'di ba? Itong dapat nagfa-follow through ka or nagfa-follow up ka Oo. duman sa mga content mo, which is nagibo mi siya through comment. Na-sustain naman siya pero talagang dikit may parte ng daita nagibo kasi nga nita naging busy talaga kita. Oo. Iyo. Tapos ang pinakaano din doon, ang maging din doon duman kasi is padagos kami nakapagibo ng content through mga image, through mga memes. Nagkaigwa kami ng mga satire content over taga Bicol Facebook na kung saan makapangirit siya, inaagi mi sa mapangirit, pero yaon duman si Adal kang buhay. Kasi arog kang day tayo babrag or idadrag ang pangaran ni Boss Karepa. Kung tutuson kasi, ang mga content ni Boss Karepa is a kind of satire na kung saan is that may adal na makukuha duman Nagaro tigaagi lang kita sa pasuba-suba pero garo sarong sinunganga na kita kang katotohanan Di ba? Sinunganga na. Isusungangawon ka talaga na, this is the reality pero pinangirit-ngiritan mo lang, may kang ginibo. Oo. The other thing lang kasi, si Boss Karepa is dahil niya nilalaog ang politics na itong mga halimbawa mga nangyayari sa sa Camarines Sur, nangyayari sa Bicol, dahil niya nilalaog, dahil niya naiagay sa sa satire content. Kami naman kasi, it's open. Kaming pinapatamaan na tao. Kumbaga, through our observation lang ang ginigibo. Kung matamaan ka, sa imo yan. Kung matamaan ka sa imo yan, di ba? Kaming ginibong pangaran, kaming isinabi sa indo, di ba? So, yun. And also, pangalawa is, sa mga regrets ko dyan is something na kami naging true to our words. What I mean of true to our words, na ito bagang sinabi mi na, araw kayo nagigibuhon mi na content, na araw kayo nagigibuhon mi mga schedules, araw kayo ng plano mi for this year, tapos dahil mi naginibo. Diba? Pero, it's a kind of disappointing, isa din sa mga regrets namin dan. Bakit ako nagbibicol? Bakit Nagbibicol ka nag-English na Tagalog? Ano pa talaga? Sarap din sa mga regrets. Regrets din namin yan. Sa regrets namin yan. Diba? Kasi, ito baga kasing ano itong sabi ko? Nawara ilugod ako. Itong may sinabi ka na Nadaay mo nagibo. Yan. So mag-schedule ta itong mga promises ta na sa inda na aabangan ko ta ninda na araw kani maigwa kaming episode na araw kani or magigibong kaming segment, project na gusto mi kamong matakam pero at the end of the day, mi siya nagibo tulo. So ito talaga sa pinaka naging regret kang sa tuyang sa podcast o sa Taga Bicol podcast kasi talagang very excited man kita talaga na ihira sa inda itong mga like itong sa YouTube channel ta tapos itong pag-vlog ta, 'di ba? Nagigibutan na pero ita siya na sustain. And yun, siguro ito iyon na lang yan ang gigibuhon tang paagi na magibota ngunya na masunod na taon. Oo. Pero kasi, sa mga kanatong natiksta na talagang yaon dyan na nakasubaybay, aramaninda na kami nagtatrabaho din. Na aram din ninda na kami kaipuhan din magtrabaho at nanganing may ipang bayad kami kung nagsisinbag ako ta ka mo ning mga stars dyan, di na ko ta kami nagtatrabaho. Di na, matapares man kita mga tika po. Pares man kita mga pobre. Kaya di na kita malay mo man, di ba? Oo. Ang hinahaganta man lang digdi is suporta. Ang something na magkaigwaning magkaigwanin pagiging proud ang sarong Bicolano na igwasin daning araw kaining proyekto, di ba? May may madudulukan. Dudulukan. May nagdudulukan sa tuya Pero lang sa kwarta, dahil kaya. Oo, yan. May talaga kami. Duman sa mga naghahagad sa Samuya, duman sa nagme-message sa Samuya sa Facebook.
talagang mali po ang dinulok nindo. Dahil po nindo pagdulukan ang taong arog mi, ninhulit na mayong mayuman po kami. Diba? Yeah. And Dapat sa mga mga politiko ka magdulog. ayo, aram mo sa rukeng sing kinakasuya ko lang din kasi is kadakol sa satuya ng mga Filipino na aram mo yan, itong madulok sa mga social media influencer na mahaganing tabang. Aram mo yan, itong hello, 'di ba? Bako kaming Pero ang sinasabi baga kaya ninda, syempre kung bako da nga dahil sa inda, di man nga sinda masirikat. Yun naman yun baga ang pirming sindang bukang bibig. So gusto ning sabihon na itong dahil sa tao na nagsuporta sa inda, kay puhan din ibalik. Yan ang sinasabi ninda. Katuntuhan niyan, di maghagad ka mo sa ABS-CBN. 'Di ba? Maghagad ka mo kay Yes ito ki Rapitol po? kay Rapi Tulpo or maghagad ka mo kay kaysa yan kay Erwin Tulpo. 'Di ba? Yan ang pwede doon kagadan. Bakong arog sa samuya. Takong igwamang kami, 'di ba? Haloy na kaming haloy na kaming nagtao sa Indo. Sabi nga kan sa English, ano nga na to? English? Ano nga na to? You cannot give of what you don't have. Yan. Dahil ka man pwedeng magtao na mayo ka man. Grabe naman yan. Ano ka kaya? Atay, igwa. Uy, ang iba mayo man. Inaagi lang through through politics, 'di ba? May man talaga mga politiko. Agwa ni Diba? kita atay. Pero yung pang-igado, panghanda sa bagong taon. Bagong taon. Anyway, yun lang. Ano pa ang sarap sa mga regrets ta? Ang sarap sa mga regrets kang taga Bicol is that ano ba? Ikaw ka pa bang mga regrets? Mayo naman masyado eh. Regrets ta pa itong, di ba, nagdakol na ba ako kita, naging apat na kita na host, Ayo. tapos biglang garo nawasak talaga, no. Man, Ayo. garo biglang naglaylo ulit kasi naging balik ka na naman kita sa dawa. Tapos itong mga time na ikalang solo, di ba? Ang mapangirit lang kayo dyan mga kanatong natics is that, apat na kata kami na host. And then, si Saro, arong niya ni paring Christoph na nag-aki din si Agom. Oo, di ba? Magiging busy din. Pangalawa, si paring Linus na grabe ang bayadan ng utang, kaya siging trabaho. Oo. Diba? Talagang, dahil mo talaga talaga. May mga unexpected na pangyayari sa buhay. Maalaala mo kaya? Saka kita din eh, 'di ba? Yung finances talagang medyo nagsakit din. So, si subscription mi kadto sa sa StreamYard. Tinanggal mi, 'di ba? Tinanggal mi si subscription kasi nagbabayad po kami doon ng almost 15,000 a year. A year. Para lang Para masustain ta sa kamatao sa inda ang magayon na ang kalidad na kaniyo na ang kalidad na pagbibidyo, ano nga po yan? Content creation. Yan. Ang kalidad na content yan. O yan. Uy, mga pala na magpadagos kan sa tuyang ang sa tuyang episode. Gusto ko lang pasalamatan ang mga tao nagdadalan digdi sa live stream. Yan, pasalamatan ta ang sa muyang pabansang komentarista na si paring J. Diaz Esteban. And also, pasalamatan ta din sa pagsuporta si Jovan Viñaflor Cito. Happy New Year po idol. Uy, Happy New Year man sa imo. As in also, pasalamatan ta din ang sa tuyang kanatong Natix. Yan, from Karamuan, Camarines Sur. Hello po, sir. Happy New Year po sa Indo. Shout out man po sa mga taga Karamuan, Camarines Sur. Yeah. Hali kay Neil Umbaw Alarcon. Yun. Kung mo nagdadalan sa kung kamo nagdadalang sa Spotify, yan daw gunindo. Kadakol kaming gigibuhon, pero duwan muna kita sa pinag-urulayan. Sa episode ta. Sa regrets ta. Actually, pag-urulayan ta yan ang mga gigibuhon ta. So, yun na nga mga tugang. Ang content creation kan taga Bicol Podcast is may subscription kami on StreamYard. Pangalawa, may subscription po kami sa Canva. May subscription din po kami sa Epidemic Sound. So, sa gabos po na content it's all original content and then may subscription po kaming binabayadan. Sa mga sa mga nagdadaralan. Kaya sa mga sa mga nagdadaralan po sa mga nag-iirikit po kan sa muyang mga content,
inanindo. Yan, yun. So gusto mo na ano yan, dapat ano yan, isampal mo sa mukha. Maging proud ka na lang. Ibig sabihin, mag-gain sa imong ano. Pwede kita maging proud na mag-gain ng content na with matching demonyado ka mo. Di ba? Di ba? Kasi actually, ang content, gusto ko lang ipaliwanag sa inyo, no? Ang content over social media, bako man talaga siyang gabos original. Di ba? Dawa kami, aminon me, na bako siyang original, pero may sadiri mong ano. Bakang original si content. Pero si version, si pinag-isipan mo para magkaigwa ka ng sadiri mong twist duman sa content na to, yaon. So, yun ang ginigibo mo. Halimbawa, kanto na lang mga pinapost mo. May mga video, pero ang ginigibo mo is through pictures, through images. Or video, yeah. O yan, di ba? Aro yan. Halimbawa, may mga sinabi siya sa tao. So, tigahanapan mo siya ng paagi na maging garo sa imo man giraray. Miski true real experience. Yeah, so sabi nga kay garo igwa kaning garong inidol, may idol ka, gusto mong arugon, pero may sadiri kang may sadiri kang touch duman sa iyang paagi. Ayo, aro ka yan. O tapos ang nangyari lang, ang nakakakulog lang ng kulog-buot. Talagang itong magtauman ko na siya ning twist niya, ning sadiri niyang twist. Talagang tig-copy, print screen lang. Yan pa si watermark mo. Tapos ilalag sa iyang page or content niya. Okay lang ko i-share, 'di ba? Si buong page. I-print screen niya lang. And then sa iyan na, kumbaga winol paper niya na diretso sa iyang computer o sa iyang cellphone. At saka i-profile picture pa yan sa Facebook niya. Actually, bako lang kitang nakakamati ning pag-ikit ning content creation May mga content creators din through na Bicolano na nakakaranas din na iniirikit ang mga content nila. Saka di ako nagtutubod ito bagang video na sasalakan mo na mo yan itong garo baka umantunay na video tapos gigibuhan mo ning sa diri mong version tapos hahaluan mo, di ba? Kumbaga yan, may term na inaapo diyan kaso di ko lang matanda. Review ganyan. Bako. Kung kung saro mong Bicolano, may Bicolano dyan na content creator na si Kuya Renan. Si Kuya Renan, sarong Bicolano yan, na pinapahiling niya duman in a sarcastic way. Ito baga mga nagigiribo ng mga content na may man kaanuhan. Kamanungdanan. Yung may man kamanungdanan, pero nagagather siya ng views, nagagather siya ng followers. Yeah. Diba? So, inang bagay dyan na nakakapanlumo lang. Kasi there are content creators na nagsishare ng mga original content. Saka talagang pinag-isipan, di ba? Pinag-isipan. Talagang anuhan mo, tigtawan mo ning ginugulan mo ning oras, ning panahon, ning sweat and blood. Eyo. Dugo asin pawis. Pero yun lang, ito sinasabi ko, yun lang, garo nakapanluya lang. Kasi for me, garo, syempre, pirang nagpuyat ka, pinag-iisipan mo, nagigibo ka ng content, ma-edit ka pa, tapos i-rephrase mo pa si mga words, dapat maging matugma duman sa mga tao, di ba? Iyan mga nahihiling nindong content kang Taga Bicol Podcast, it's all original, mga nagluwas lang yan sa utak, and then tig-translate yan sa sa Bicol. tig-translate yan to wordings, and then tig-translate yan into pictures to images. Yeah. So, yun man lang yan, di ba? Pero sabi ko bako man talaga ang purpose is that kind of content. Ang main purpose talaga kang Taga Bicol is a podcast. Na arog ka na mo yan, arog kang nahihiling mo sa social media, mayo nang nagbabasa. Di ba? Kung may nagbabasa, at least nagdadangog ka. May bistado nga ako kato last time. Itong may nahiling siya ning garo ning video. Talagang paniwala na siya duman sa naiiling niyang video. Oo. Nakatakot-dakol man ngayon ning akin. Sabi ko, sa video papasa na may hiling mo na AI. Dahil totoo. Pero talagang dahil sa iya, dahil niya man aram na AI palantuyo. Talagang na talaga siya. Na oh my God, na siya. Na ang emosyon niya talaga nagdarakula na talagang sabi niya, ay totoo pala ini. No. Kasi ang one of the main purpose din kang Taga Bicol is gusto mong tukduan ang mga kapwa mi Bicolano na magbasa.
or na magdangog, di ba? Kasi kami, halimbawa, di man totoo ang sa mo yung sinasabi, pero at least, Dahil totoo ang sinasabi? di, halimbawa kung may mga times na di man totoo da ang sinasabi ta, at least igo kitang mga basihan kung saan hali ang sa to yung pinagsasabi. Di ba? Kasi may mga nagsasabi na di man totoo ang sinasabi mo, o di ba? At least kita through experience and then through through knowledge and then through Kaya nga kita may disclaimer, diba? Inaapod. Ayun, may disclaimer kami na inaapod. Ano pang ginigibot Yung sa ano pa mga regret? Actually, may na kaming regrets. Actually, yun lang naman yun naman lang yan. So, duman sa mga hindi naka-arabot digdi sa live, hilingon na lang po ninyo yan sa Spotify as in sa YouTube. Yan. Pero itong regrets tangon yan, iyo to si magiging paagi para mapagayunta pa ang sa tuyang podcast o ining ginigibot ang proyekto para sa taong 2025. Yes. So, di ba nakaka-excite? Lalo pa ngunyan na nagpuon ka na ning may igwang garo kadakulang garo kadakulang impact sa satuyang schedule, sa satuyang buhay, sa gabos. Oo. O mga kanatong natics, gusto ko lang i-share sa Indo na saro sa mga rason kung taano day kami nakakagibo ng content is makay kami ng oras. And then, pangalawa, ang oras kang schedule ng pagtrabaho ko, banggi. So, mauli kami, mauli ako, pagal na, dahil nakakagibo. Nagibo ka pa sa harong. Magibo pa ako sa harong. May aki ka pa, may agum ka pa. So, garo, very stressful din. Kasi dakol din pinag-iisipan eh. Pero in fairness sa imong sitwasyon, na-sustain mo din si taga Bicol daw. Paano ilagon mo? Pira na, 29, diba? 29 na? Oo. Yeah, actually, di ba? Pa-30 na. Di ba? Ang ang problema lang kasi duman is, yung 29,000 na followers nag-follow man lang to dahil duman sa sa Reels. Sa Reels. Nag-follow man lang to dahil duman sa ibang content na. Pero dahil hindi nag-follow because igo kita ng podcast. So ngunyan, ang mission ng Taga Bicol Podcast is to create awareness na gusto mong makapag-promote ng ibang mga podcast na kung saan pwede ka mong matauan ng information or sabi yung tanang bako ka mong maging patal, di ba? Yun na nga na yan, di ba? So, bako ka mong maging patal. Actually, igo kita mga content creator dyan na Bicolano, nasa in Tagalog, Aro kang kaibanan mi na mag-podcast. Si Martina sa The Original Podcast, di ba? So, may pirang episode pa lang siya, pero mahihiling po nindo kung gaano ka legit. Oo. Kung gaano ka sincere, ito bagang pag-ibon niya ng content. Ano mo yan, di ba? Si MOR. Si Sai. MOR ba yan? Si Love Radio Podcast. Love Radio pala. Love Radio. Naday ko na nadadangog ang sa inyong mga episodes. Kasi may nagdadawag kasi ng podcast eh. Kasi they think na ang podcast is garo. Madangay yan? Di ba? Pero without knowing. Pero kung gusto mo magkaigwa ng kaistoryahan, kayan. Garo, instead na magparadalan ka lang ng ning Netflix o at least digdiyo talagang maging current issue pa yaon diyan tapos reminisce may isip mo si mga buhay-buhay kadto tapos makaka-relate ka, di ba? Saka sa digdi sa Amerika podcast dakulaw ng listeners ninda. I know, diba? Pero sa Pilipinas didikit pa lang. May mga yun ang magduman kita sa ibang podcast na gusto mong i-promote. Kasi ang Taga Bicol Podcast is inspired by The Cool Pals din. 'Di ba? And also other podcasts. So, garo yun ang sa muya. Yun ang gigibuhon mi na one thing na to promote other podcast na mo yan, na pwedeng makatabang sa Indo. Kasi through podcast is that pwede ka mo makagibo ng bagay-bagay habang nagdadangog duman. Di ba? Nauso ko isa ito yung tagadalan. Pero, ang feeling ko duman, ang tao, paduma na sa sa point na kung saan magdangog na lang. Maabot ang panahon niya. Maabot na lang. Yan ang nagpo-forecast ko. Pero at least nakapag-position na kita. Imagine mo na lang sa diri mo, yaong ka sa probinsya, 'di ba? Ang Bicol is province din, 'di ba? So itong garo nasa liblib ka ning ning lugar. Tapos yaw ka sa may dagat or nasa may ka ibabaw ka ning stars. Tapos mayo day syempre
madiklom. Inanamnamon mo lang ang mga boses mi daw makano sa boses ko. Ayo. Sibon okay lang. So yan, ano ang abangan ninda? So, Yun na yan. Yan. Dumana kita sa abangan ta. Sa 2025. Anong abangan ninda? Ano ang darakang 2025? Ikaw. Oo. So inot na inot, gusto ko ma-excite kasi nagbago ng schedule mo. Oo. Nagbago na din ang schedule ko. Dikit man lang na pagbabago. Pero ining pagbabago ning dakula na maray na maitatauta sa Taga Bicol Podcast. Ayun. Kasi since na magiging aldaw ka na, so dakol na kita ning oras sa panghapon. Yes. Na Na pwede kami makapag-content. Makagibo ng episode, makagibo ning or maidarami ka mo mga Bicolano or Bicolana na madarami ka mo sa sa US. Ano yan? Vlogs na yan. Yan. Okay. Through Taga Bicol Vlog. Okay. So, may main focus po nagigibuan ang Taga Bicol Podcast. May duwang project kami gigibuan. Pangalawa, si existing mina project which is podcast. Padagos may pong gigibuhan yan pero with more recordings. Yeah. And then pangalawa is magkakaigwa kami siguro ng exclusive content sa mga subscriber or sa mga top fan me. Mag-ibo po kami ng grupo na kung saan duman kami makakapag-recording episode. And then hihinguhahon mi tabi na makapag-ibo kami or makapag-guest kami ulit ng mga Bicolano content creators. Yeah. Dadanguguntang sa inyong mga istorya or sabihin ta ng mga Bicolano na pwedeng tabangan ka mo in other ways. Yeah, and we are looking forward duman sa totoo yung mga letter senders ulit. Yes, letter senders ulit. So yan, podcast, Padagos Pananggad. And then, yun na nga po yan, ang Taga Bicol Vlogs. Yeah. Medyo madugo-dugo kasi kadakol kami gigibuhan na editing pero okay lang yan para sa Saindo. Yes. Ang po kasi, ang sarap sa mga ginigibo mo this is also a preparation kapag kami nag-uli na sa Pilipinas. Yeah. Diba? So, siguro we're looking na 3 years from now, mauli kami sa Pilipinas. And then, kapag naging successful ang Taga Bicol Podcast, and then we can be a network na kung saan, matap kita nin mga kapwa ta content creators na kung saan ma-interview kita nin mga inspiring Bicolano. Yan. Diba? Nakaka-excite, diba? Iba ang dating kang kang 2025. Yes, Yeah. 2025. And also, I'm also looking forward na kadakol na mag-urugbon na podcast creator. Iyo. And we are encouraging na kung kamo sarong Bicolano na nagpo-podcast, let's collaborate. Let's talk para at least madawag Oo, sa inyong mga sentimento. kung gusto po rin doon yung tabang na kung paano mag-ano ngaya. Wow, tabang garuna mo. Hindi, kung paano lang mag-ano mga kaipuhan ko para makapoon ako ning mag-podcast, wifi, cellphone, pwede lang bago. Mga araw ko yan. Yes. Oo. Pero ako man itong bakalido ngayon kong mic. Eyo. Bako kaming hut-hutan, bako kaming mayayaman. Pero we are trying na magtabang man kung kami may kaya, di ba? Ano man tadae, di ba? Kung igwa nga ni, go. Oo. So, ina yan. Yan, Taga Bicol Vlogs and Taga Bicol Podcast, papadagosan me. And, ano pa ba? Padagos pa rin ang samuyang mga, ang mga memes nagigibuhon. So, may may pinagulayan ako. May sinabi ako sa sadiri ko na matuon ako ning pansin kay Chong Atom. Kasi si Chong Atom is may mga nagme-message sa samuya na tanganing may i-share man dang sentimiento. And then pangalawa is igwa kaming argumento. Na kung saan si mga pananaw kan sarong Bicolano towards a certain topic, ipopost mi iyan, tanganing madangog ta ang boses kan sa tuyang mga kapwa Bicolano. And then pangtulo is mga memes, siguro mga satire content, mga memes. And then, yun nga, si Chong Atom. Ano pa ba? Si Brownie. Si Brownie. Yan. Tatawan tang buhay ang mga hayop na daing natatawaning pansin sa satuya. Pero kung tutuuson is, they all have life itself. May mga buhay man din sinda na dapat tawan din sinda ng importansya. Diba? Dahil lang sinda pulutan. Kundi bantay din sinda. Tapos there are times na, halimbawa, kung di mo masabi ng rekta ang mga gusto mong isabi duman sa mga taong
nakakabasa kan sa imong post. Sa paagi mi, pwede mo kaming gibuho ag gamiton. Ayo. Mga Gamiton lang nito na- kami. na Masanay mga kaming gamitan eh. Na pampatama, duman sa gusto mong patamaan. Oh yes, di ba? Diba? We are encouraging ka na tong natics. Na halimbawa may tao ka mong gustong padangogan or sabihin ng patamaan. Pwede nung i-message kami. Tanganing may share nindo sa indong Facebook page. Tapos maitag nindo or di mo nindo maitag, at least nahiling sa wall nindo kung ano gusto mong sabihon. Gusto mong sabihon, Diyo. di ba? Kasi may mga tao kasi na daininda kayang sabihon, ninhuli ta nasusupog sinda. Oo, lalong-lalo na kung gagamitin ninda ang sa dirinindang words. Sa dirinindang or talagang nasa post mo. Oo. Malo, sa pagit di ba? Magkausa ka muning taragaan. Grabe. Naiman. Alam mo si Brownie, talagang si mga kulugbot niya, nasabi niya, di ba? Oo, di ba? Kada ako nakarelate, kada ako naging racing, pero may man giniribo para may mabakli. Diba? Sagmaw pa ng gada yung pagpapakan sa iyo. Di ba? And what else? Yan, peking news. Yan, kami ng mga peking news na kung saan is mga true to life story, pero mapangirit. Minsan minsan totoo, minsan peking news gayod. So, kamo na lang po ang bahala, kamo na lang po ang mag-process. Yan. Ayan. Tapos ito pang mga baritang musang. Baritang musang, gigibon tayo digdi sa Taga Bicol Podcast. Yeah. So, dakulong, di ba, nakaka-excite, pero at least kunyan, magigibutan na. Yes. So, duman sa mga kanatong natics ta, salamat po, Tabi. Yes, sa daing sawa nindong pagsuporta sa Samuya, ni Bon, saka ni Christina. And then we will organize Taga Bicol Podcast para at least ma-address me ang sa indong mga issue, ma-address me din ang sa indong mga gusto sa buhay, and then mga request. Tapos gustong mag-guest sa tuya, talaga pong open arms mi kamuhong i-invite digdiyo sa I hope Taga Bicol magkaigwa na kitang Podcast. I hope magkaigwa na kita ning partner sa Pilipinas or sa Bicol na magkaigwa na kita ning studio sa Bicol na kung saan si mga magiging guesta Duma na lang. Ayun. Di ba? So, kaya talaga we're looking forward. Promising. We're looking forward. We are dreaming sa mga bagay-bagay na ni tanganing maging successful. Yan. So, yan. Ano pa ba? Yan. May papasalamatan ka pa ba? Yeah, gusto ko lang pong pasalamatan ang sa tuya din mga pamilya, 'di ba, na nakasuporta permi sa tuya. And then si Linus saka si Christoph, miss mi na kamo. And then Jay, salamat ta permi kang yaon diyan nagko-comment. Tapos sa mga star sender ta po diyan, Uy, diba? may question bakit di na kayo gumagawa ng podcast nila si Ramsana? Sisay po ang si Ramsana. Sisay po ang si Ramsana. Ulito daw. Sabi na, bakit dahil na kita nagigibo nin podcast Nila si Ramsana. Sisang si Ramsana? Saan si Ramsana? Aram ko ako masiram. Di ba? Isa nagsabi ka yan? Sabi ni Stefan Paul Mathis. Oh. Ayan. May podcast pa dagat sa kami ang production may actually is si Ramsana production. Yes. Ang production is si Ramsana. Si Ramsana production, and then ang samuyang podcast is Taga Bicol. So if magkaigwa kami ning ugbon, halimbawa igwa kaming tatabangan na podcast na ipoproduce na halimbawa gusto niyo magpuunin sa indong podcast, probably we can help, and then we'll see kung hanggang magsain ang necessity. Ang kaya ming itabang. Ang kaya ming may tabang naman to produce a good a nice one. Nila Linus, actually si Linus at busy si Linus. Oo. So kadakol bayadan, and also tinatry niya din na makapag-catch up kasi pa nag-slow season sinda is isang mapipick up na oras. But we are waiting na na magkasararo ulit kami. Oo. Makapag-ibo kami ni The more podcast. the merrier. 'Di ba? Yes. Kasi the more idea, Yes. the more insights na pwedeng may tao. Yan. Pero speaking of Linus, we miss you kung nagdadangog ka man sa Muya. And Christoph, congratulations. Yan, congratulations, Christoph. Ayan. Yan. Ikaw, ano may sasabihin ka?
May siyang sasabihin. Kayong apat din na kayo gumagawa ng podcast. Tagal na kasi. Halo-halo na kami din nakapag-ibo ng podcast. Pero we are trying the originals, kami ni Tin, kung saan kami nagpuon. And then we're gonna try to make it. Pakloset lang kami dati. Pakloset lang kami dati. Pero we're gonna try na makagibo ng mga episode para at least magkaigwa ng consistency na padagos kami nagigibo ng mga podcast. Yan. Episode. Pero soon, pag na sila masyado busy and then they have time, I'll let you know. Yeah, we'll let you know. Madadawag na lang nindo yan sa Spotify. Yes. As in, madadala nindo kami sa YouTube. Kaya dapat nakasubscribe ka. Or malay mo, ika din. Saro sa maging di ba? Host din. Digdi sa Taga Bicol Podcast. Yes. Pero dapat ako mang Bicol. Yes. Saka dapat ako lang pisot. So, ini po si Bon. Ini man po si Christina. As in, kamo po ang nagdanawag sa podcast na Ginibo para sa mga Oragon. Yan. Taga Bicol. To the world. Happy New Year! Happy New Year! Welcome 2025! Pena, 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 pena.